Fresh man, bien sana kabisa. Abama bavuga ngo abari abapromota b'i Bujumbura ngo hanini hanini ngo mwisunga gukorera prom abaririmbyi bo mu gisagara ca Bujumbura. Icya mbere, nibaje kuri YouTube ya Sunny Star TV, bagire subscribe, s'abonner, kugira ngo babandanye bakurikirana ibikorwa n'ibiganiro bashyirako, ko n'ibiganiro byiza. Sunny Stars. Runtown DJ. Amasi menshi, mwaryohewe, mwaryohewe. Abaryohewe bose amaboko abiri abiri hejuru ndabe. Abaryohewe bakoma amasi menshi numve. Se murazi ko nta kindi twama dutangurira ko atari uko dushimira wowe umaze gufyonda subscribe canke s'abonner. Uno munsi turi kumwe n'umwe nibaze ko atanumwe atamuzi, ni Ami Pro. Yarateje imbere abaririmbyi benshi bagiye batandukanye bafatishije mu gihugu cy'u Burundi, ndetse n'ubu aracanabikora. Sinashimye ko norinda kumubaza izina kubera razwi, izina ararifise, yakuze kuva kera. Ariko bro, mbanze ndakuramutse imbere ko ndakwibariza ibi canke biriya. Fresh man, bien sana kabisa. Climat y'Igitega yibonye gute? Bien sana. Uno munsi urabona ko Flambeau de la Paix twahimbarije Igitega ya. Ku nshuro ya 14. Ubuherutse twari Ngozi nari umu MC, twahereye Bujumbura nari umu MC, finale yari uno munsi nari umu MC. Ndashima Imana. Ya, wiyakiriye gute? Wakiriwe na Sunny Stars TV, uri umujournaliste, ukakirirwa tugakorana interview na Ndaryohewe cyane, binyereka urukundo hagati y'abamenyeshamakuru tu. Ya, ndakwibariye, sifite ibibazo byinshi no kwibariza, ariko ndafite utubazo tubiri canke dutatu no kubaza. Ntaririma nta. Ya, bujyanye kubwira kabisa, ubona ati uyu muririmbyi ndabona ko nomufasha, ni igiki wisunga? Indirimbo nziza, qualité nziza y'indirimbo ikozwemo amajambo meza. Ya, so ikindi kibazo no kubaza, abama bavuga ngo abari abapromota b'i Bujumbura ngo hanini hanini ngo mwisunga gukorera prom abaririmbyi bo mu gisagara ca Bujumbura. Double J n'umunyagitega aravumye, Kiriku n'umunyagitega aravumye. Njye mpamagara umuririmbyi, ndaje tubandane. Sunny Stars. Double J n'umunyagitega aravumye, Kiriku n'umunyengozi aravumye, bandane. Hari abaririmbyi b'imakamba bavumye, nta n'umwe yavukiye mu gisagara ca Bujumbura. Nanje ndi wa ruguru, mvumye mu gisagara. Mu gisagara rero baravumisha n'aba ruguru, upfa gukora indirimbo nziza gusa. Ya. Ariko ndatangaye, Ami Pro, nenda kuzi ko uri imvukira y'i Bujumbura. Jaragiye i Bujumbura kurondera ubuzima man. Biranangiye cyane kuko abenshi iyo bashitse i Bujumbura baca bigira abaho. Wapi. Ya. Je ni umwana wa ruguru, ariko umwana yakuze afise indoto zo gushika i Bujumbura kandi nkafatisha i Bujumbura. Ndashima Imana. Ya, bujyanye baravuga ko abantu bakora ijwi, iryo jwi ni naturel ryawe canke ni iryo uwakoze? Ni iry'iwanje tu, ndashimira Imana. Ya. Ami Pro, dufise abaririmbyi benshi bakora cyane mu gihugu cy'u Burundi. Ni wahe muririmbyi ubona ariko arakora ku rugero rushimishije? Je sinjya umunwa, hari umupeti yitwa Berry Music yari indirimbo yitwa Melana, ni indirimbo no munsi Carton. Hari umupeti yitwa Wiz Design yari indirimbo yitwa Nyampinga. Hari umupeti yitwa Easy Boy, hari umupeti yitwa TZ, hari umupeti wo ngaha Igitega kaze. Je niyo duhuye nama ndambwira ko abishoboye. Yitwa gute? Yitwa Wiz F, sinzi ko umuzi, aba mu Giswahili. Ndamuzi. Wiz F. Hariho abaririmbyi b'Igitega barakora tu, bakeneye support, bakeneye kwiyegereza amamedia, bakeneye gutahura yuko umuziki w'ubu ari umuziki uri muri social media, bamenye gukoresha social media, bamenye kwitangaza, ibindi biraza tuya. So ni gute abaririmbyi bokora? Mbega ikibazo kiri ku baririmbyi ko bama bidoga ati ntitubona agahembo, turaririmba, tugakora, tugakoresha akanoti, ndetse no gupromotinga akazi kacu tugakoresha akanoti, ariko ntitubone amafaranga yinjira. Eske échec iri ku baririmbyi cyane? Nibabanze bastrugglinge. Je natanguye nkorera ifungurwa. Uno munsi amahera nkorera ni menshi kubera iki? Naratenye, ndemera, ndakora. Nibakore, ibyiza biri imbere, ntuzubwire wihebura, man. So kumbure ntakurangiye, abwira akajambo kamwe abariko barakurikirana Sunny Stars TV, kumbure nko kuvunira akagohe abaririmbye ko baratwumviriza. Ni gute bashobora gukora kugira nabo bashobore kwandikisha izina ryabo? Icya mbere, nibaje kuri YouTube ya Sunny Star TV, bagire subscribe, s'abonner, kugira ngo babandanye bakurikirana ibikorwa n'ibiganiro bashirako, ko n'ibiganiro vyiza. Hama abaririmbyi b'Abarundi dukore, tumenye yuko igihugu kiduhanze amaso, duteze imbere igihugu cacu, nta kindi tu. So reka ndagushimire cyane, nibaze ko n'ikindi gihe tugukene tuzokuronka. Ma bro, je ndacari Gitega, ni muhira, namwe nkenere ejo ndari. Merci sana. Sansa. Sunny Stars.